بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mani akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita pada pagi ini, yaitu mengerti Al-Qur'an surah Ali Imran, yaitu ayat yang ke-113 ya. Bagi yang ingin menggunakan Al-Qur'an silahkan buka muka surat yang ke-64, ataupun bagi yang ingin menggunakan buku pegangan yaitu buka muka surat yang ke-18 insyaallah taala. Oke. Seperti mana biasa, sebelum kita memulakan kajian kita, Anda terlebih dahulu membacakan ayat ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laisu sawa'a من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ayat yang ke-113, laisu sawa'a. Laisu sawa'a. Laisu ini merupakan salah satu fi'il madhi, ya, laisu, dan dia tidak boleh ditasrif, tidak boleh ditasrif seperti mana fi'il-fi'il yang lain, sebab perkataan laisu ini merupakan fi'il jamid, fi'il yang tak boleh ditasrif. Ya, bentuk mufrad dia adalah laisa. Laisa. Laisa ni dia bentuk mufrad.
Maksudnya tak boleh tasrif secara istilahi ya. Seperti fa'ala fa'alu fa'al sorry fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan. Cuman kalau dia tasrif secara lughawi ke bawah ini boleh. Hmm? Laisu. Laisu termasuk daripada adik-beradik kan. Ya. Dia mempunyai isim, mempunyai khobar. Laisu tidaklah, ya, tidaklah ataupun bukan. Laisu. Laisu sawa'a, tidaklah mereka sawa'a sama. Sawa'a sama. Perkataan sawa ni sama ya. Ya, perkataan sawa makna dia adalah sama. Sawa'a, kenapa di sini dibaca sawa'a baris dia fathah? Ya, baris dia fathah sebab sawa'a ni menjadi khabar kepada perkataan laisu. Laisu tidaklah mereka. Mereka yang dimaksud di sini adalah ahlul kitab Yahudi dan Nasrani. Laisu sawa'a, tidaklah mereka ataupun tidaklah semua mereka ahlul kitab sawa'a, itu sama. Itu sama. Apa maksud ini sama nih? Ya. Seperti mana yang sudah kita ketahui bersama sebelum ayat-ayat nih, sebelum ayat pada sebelumnya telah dijelaskan bahwa orang-orang ahlul kitab nih, ahlul Yahudi ini memanglah kalau kita mendengar ataupun ya mendengar tentang ahlul kitab nih, pasti yang terlintas di dalam kepala kita ialah mereka adalah orang-orang kafir ya dari ahlul kitab, dan mereka ini adalah orang-orang yang degil yang sentiasa apa nih, yang sentiasa memerangi ataupun mencoba merusak ataupun menentang ajaran agama Islam ya. Ya, dan mereka adalah orang-orang yang sentiasa berdusta, ya, berdusta, dan mereka sentiasa kafir ataupun tidak percaya terhadap agama Islam, dan mereka juga mendustakan ajaran mereka yang terdapat dalam kitab Taurat dan kitab Injil. Laisu sawa. Jadi mereka ini adalah merupakan orang jahat lah. Orang jahat semua lah. Kalau kita dengar lah, kalau kita apa nih, kalau kita mendengar perkataan ahlul kitab Yahudi dan Nasrani. Cuman di sini pada ayat yang ke-113 ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa tidak semua ahlul kitab nih, orang Yahudi dan Nasrani, mereka adalah orang jahat. Mereka adalah orang kafir, mereka orang berdusta. Tak semua. Ya, meskipun kebanyakan lah sebagaimana yang sudah disebutkan pada ayat yang sebelumnya, ya, minkumul mu'minuna wa akatsaruhumul fasiqun. Walau amana ahlul kitab pada ayat yang ke-110, walau amana ahlul kitab bila kana khairan lahum. Jika ahlul kitab ini Yahudi dan Nasrani beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih baik bagi mereka. Minhumul mu'minun, sebahagian daripada mereka beriman kepada Allah. Ini sudah jelas dinyatakan di sini ya, bahwa sebagian orang ahlul kitab ada yang beriman kepada Allah, salat, zakat, puasa dan sebagainya. Wa aktsaruhumul fasiqun, cuman kebanyakan, majority daripada mereka itu adalah orang-orang fasik, orang-orang munafik, orang-orang kafir. Majority. Di sini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan juga. Jadi tidak semua ahlul kitab Yahudi dan Nasrani itu sama. Sama, kafir semua, tak semua kafir. Ya, tak semua mereka jahat. Tak semua mereka menentang agama Islam, tak. Sebahagian daripada mereka ada orang yang baik, ada orang yang lurus. Ada yang sentiasa menjalankan agama Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian daripada mereka ada masuk Islam, menjadi orang baik. Beriman kepada Allah, beriman kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, min ahlil kitabi ummatun qaimah. Ini yang pertama. Sebagian ahlul kitab, sebagian ahlul kitab Yahudi dan Nasrani, ummatun qaimah, ada umat, ada golongan. Ummatun, umat, terdapat umat ataupun golongan qaimatun yang lurus. Qaimatun yang lurus. Min ahlil kitab. Min di sini adalah huruf jar. Ahlil kitab. Ismul majrur, isim yang dijarkan. Al ismul majrur, isim yang dijarkan oleh min. Ahli, asal dia ahlu. Apabila dimasuki min, maka dia dibaca min ahli. Kemudian perkataan ahli dimudahkan kepada al kitab. Ahlil kitab bermakna
orang-orang yang diberikan orang-orang yang diberikan kitab ataupun orang-orang yang ahli dalam kitab Taurat dan Injil. Nah, mereka mempunyai pegangan ya kitab Taurat dan Injil. Ummatun. Nah, ummatun ini kedudukan dia menjadi mubtada muakhar. Min ahlil kitab, sebagian ahlul kitab, ummatun terdapat satu golongan ataupun terdapat umat qaimatun yang lurus. Qaimatun yang lurus. Nah, qaimatun yang lurus. Qaimatun di sini nah, boleh kita sebut sebagai khabar apa nih? Boleh kita sebut sebagai sifat kepada ummah. Ummatun qaimatun yang lurus. Kalau kita rujuk kepada tafsir Ibn Katsir rahimahullahu taala, beliau mengatakan di sini yang dimaksud qaimah yakni mustaqimah. Ya, yakni mustaqimatun. Mustaqimatun ini makna dia adalah lurus. Nah, jadi apa yang dimaksud di sini? Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imah. Ah, Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala mengatakan, "Ai laisu kulluhum ala haddin sawa." Tidaklah mereka ini sama pada satu batasan. Pada satu batasan tak, mereka tak sama. Bal minhumul mu'min wa minhumul mujrim. Di antara mereka ada yang beriman, ada pula yang mereka durhaka. Ada pula yang mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Memang kebanyakan mereka itu tidak beriman. Walihadza qala ta'ala, untuk itu Allah berfirman, min ahlil kitabi ummatun qa'imah. Sebagian ahli kitab itu ada umat yang lurus, golongan yang lurus. Yang dimaksud qa'imah di sini maksud dia adalah qa'imatun bi amrillah, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Muti'atun li syar'ihi, taat kepada syariatnya. Segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam syariatnya dijalankan oleh mereka. Seperti salat, puasa dan sebagainya, dijalankan oleh mereka. Muttabi'atun nabiyallah. Mereka mengikuti langkah-langkah Nabi Allah. Ya, yaitu mereka mengikuti baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, inilah sebagian daripada ahlul kitab. Nah, jadi ahlul kitab ini yang dimaksud adalah orang yang telah masuk Islam, yang telah beriman kepada Allah, beriman kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila mereka beriman kepada Allah, kepada Rasulnya, mereka ini disebut sebagai ummatun qaimah, umat yang lurus, sentiasa mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan menjauhi larangannya. Begitu juga mereka mentaati, menjalani apa yang diperintahkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa bukti dia? Bukti dia disebutkan ya sambungan ayat dia, yatluna ayatillahi ana al-lail. Ini bukti dia bahwa mereka ini adalah umat yang lurus. Yatluna, mereka membaca ayatillahi, ayat-ayat Allah. Yatluna ayatillah, mereka membaca ayatillahi, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Oke. Apa yang dimaksud di sini ayatluna? Yatluna di sini merupakan fi'il af'alul khams. Disebut af'alul khamsah ataupun fi'il mudhari yang diakhirkan oleh waw dan nun, menunjukkan jamak. Ataupun kalau kita nak singkat ataupun sederhanakan disebut af'alul khamsah. Yatluna, mereka membaca. Ini bentuk jamak. Bentuk mufrad dia tala, yatlu, yatluwani, yatluna. Yatlu, yatluwani, yatluna. Apa yang mereka baca di sini? Ayatillahi, ayat-ayat Allah. Perkataan ayatillah ini kedudukan dia menjadi maf'ulun bihi. Maf'ul daripada perkataan yatluna. Ayatillahi, ayat-ayat Allah. Ya. Ayat-ayat Allah jamak kepada ayatun. Ana al-lail, ana, di waktu malam. Ya. Di waktu ataupun di masa, di beberapa waktu malam. Ana al-laili, atau di beberapa waktu malam. Perkataan ana di sini makna dia adalah beberapa waktu
ataupun masa. Apabila dimudhafkan kepada perkataan al-lail, beberapa waktu malam. Ataupun beberapa waktu malam ini maksudnya bukan semua malam tak. Ya, di waktu malam lah. Sebahagiannya macam itu. Wa hum yasjudun, dan mereka bersujud kepada Allah, melakukan salat. Wa hum yasjudun, dan mereka salat ataupun sujud kepada Allah. Wa hum yasjudun, wa hum yasjudun, dan mereka sujud, bersujud. Maksud bersujud di sini adalah salat. Hum di sini merujuk kepada ahlul kitab. Wa hum, dan mereka itu yasjuduna, bersujud. Yasjuduna adalah fi'il mudhari, diakhirkan oleh waw dan nun ataupun disebut af'alul khamsah. Penjelasan dia sama dengan yatluna. Penjelasan dia sama dengan yatluna. Oke. Di sini Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala mengatakan wal masyhur. Oke, saya jelaskan dulu di sini ya. Yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Yatluna ayatillah ay yakumuna al-laila. Mereka ahlul kitab ni yang sudah masuk Islam, yang sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka membaca Al-Qur'an. Yatluna ayatillah. Ayatillah yang maksudnya adalah Al-Qur'an, kalamullah Subhanahu wa taala. Membaca Al-Qur'an. Wa yuksiruna tahajjud, dan mereka memperbanyak solat tahajud, solat sunnah malam, bangun malam. Ini ahlul kitab yang sudah masuk Islam. Wa yatlunul Qur'ana fi salawatihim, dan mereka membaca Al-Qur'an dalam solat mereka. Ini maksud dia. Yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Jadi sebagian daripada ahli kitab yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka taat kepada Allah, lurus sentiasa menjalankan perintah Allah. Salah satu bukti mereka adalah ketika malam mereka bangun, mereka melakukan salat tahajud, dan mereka membaca Al-Qur'an di dalam salat mereka. Ini maksud dia yatluna ayatillahi ana al-laili, mereka membaca ayat-ayat Allah ana al-laili, di waktu malam, wa hum yasjudun, dan mereka sujud. Di sini disebutkan wa hum yasjudun, dan mereka sujud. Maksud dia adalah dan mereka salat. Sebab dalam salat itu terdapat sujud. Ya, wa hum yasjudun, dan mereka sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke. Imam Ibn Katsir rahimahullah taala mengatakan wal masyhur 'inda katsirin minal mufassirin kama dzakarahu Muhammad bin Ishaq wa ghairu, ya. Pandangan yang masyhur di kalangan mufassirin seperti mana yang disebutkan oleh Muhammad bin Ishaq dan yang lainnya, warwahu al-Aufi an Ibn Abbas, dan diriwayatkan oleh al-Aufi daripada Ibn Abbas, anna hadhil ayat, bahwa ayat ini, ayat yang ke-113 nih, nuzilat fi man amana min ahbari ahli kitab, diturunkan kepada orang yang beriman daripada kalangan ahlul kitab, daripada kalangan pendeta-pendeta ahlul kitab. Siapakah mereka? Ka'Abdillah bin Salam. Yang pertama seperti Abdullah bin Salam, wa Asad bin Ubaid, wa Sa'lab bin Sa'ya, dan Sa'lab bin Sa'ya, wa Asyad bin Sa'ya, dan Asyad bin Sa'ya, wa ghairuhum, dan wa ghairihim, dan selain daripada mereka. Ini sebagian ahli kitab yang masuk ke Islam ialah Abdullah bin Salam, Asad bin Ubaidah, Sa'lab bin Sa'ya, wa Asyad bin Sa'ya, dan yang banyak lagi. Jadi mereka apabila di waktu malam mereka ya melakukan salat tahajud sebagai bentuk sebagai bentuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat yang ke-114, yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Di antaranya tanda-tanda mereka lagi bahwa mereka adalah umat yang lurus, ya, yu'minuna billah, mereka beriman. Yu'minuna, mereka beriman. Mereka adalah ahlul kitab. Beriman kepada apa? Kepada siapa? Billahi, kepada Allah. Billahi, kepada Allah. Bak di sini adalah huruf jar.
Allahi majrurun bil ba. Billahi kepada Allah. Yang pertama mereka beriman kepada Allah, tentulah. Nah, sebab mereka sudah masuk Islam, ya otomatis mereka beriman kepada Allah. Wal yaumil akhir, dan hari akhir, yaitu hari kiamat. Adanya hari kiamat mereka mempercayai dengan 100%, dengan 100% tanpa ada keraguan. Hah? Kemudian wa ya'muruna bil ma'ruf, dan mereka memerintahkan bil ma'ruf kepada yang ma'ruf. Mereka berdakwah, ya, menyuruh kepada kebaikan, ya, menyuruh kepada kebaikan. Wa yanhauna 'anil munkar, dan mereka melarang daripada sesuatu yang mungkar. Wa yanhauna 'anil munkar, dan mereka mencegah 'anil munkari, perkara yang mungkar. Inilah mereka nih di antara ahli kitab yang sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa mereka ini tidak hanya melakukan salat di waktu malam, tidak hanya membaca Quran, tetapi mereka yang utama ialah beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir. Mereka juga sentiasa berdakwah, berdakwah maksud dia menyeru kepada perkara yang baik dan mencegah daripada sesuatu yang mungkar. وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ, وَيُسَارِعُونَ dan bersegera, وَيُسَارِعُونَ dan bersegera fil khairati dalam hal kebaikan. Masya Allah, tabaraka rahman. Ya, ini kalau ahli kitab sudah mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan nikmat ataupun petunjuk, ya, petunjuk, maka mereka yusari'una fil khair, sentiasa bersegera dalam berbuat kebaikan. Memang kadang-kala kalau kita tengok perbezaan antara orang yang Islam dari sejak lahir dan dan Islam mu'allaf, ya, Islam mu'allaf. Kadang orang yang masuk Islam mu'allaf ini dia imannya lebih kuat lagi daripada orang yang daripada orang Islam dari sejak lahir. Nah, memang boleh banyak kita temukan lah, boleh kita dapati, ya, iman mereka lebih kuat. Walaupun tak semua lah, walaupun tak semua, sebagian iman mereka lebih kuat. Kenapa iman mereka lebih kuat? Sebab mereka betul-betul menikmati. Betul-betul menikmati agama Islam, betul-betul menjalankan agama Islam, betul-betul menghayati keindahan Islam. Bahwa Islam seperti ini, sangat indah. Segala sesuatu dijelaskan secara detail. Ya, mulai dari masuk tandas, ya, membaca doa, mau makan dia membaca basmalah, dan sebagainya. Jadi mereka betul-betul menghayati. Nah, banyak yang boleh kita dapatkan contoh-contoh seperti inilah, walaupun tak semua. Ya, وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ, dan mereka bersegera dalam perkara yang baik. Perkataan yusari'una, yusari'una ini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi sara'a yusari'u, yang bermakna bersegera, ya, cepat-cepat, ya. Wa yusari'una fil khairati, al khairati makna dia adalah kebaikan-kebaikan. Pelbagai kebaikan mereka bersegera melakukannya. Wa ulaika minas salihin, Wa'ulaika minas salihin, dan mereka itu termasuk orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik. Wa'ulaika, dan mereka itu, mereka yang telah disebutkan yaitu ahlul kitab, yang beriman kepada Allah, yang sentiasa menegakkan ataupun menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala, membaca ayat-ayat Allah, salat malam, kemudian beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, ya, menyeru kepada yang baik dan mencegah sesuatu yang mungkar, bersegera dalam hal kebaikan. Wa ulaika minas solihin. Allah Subhanahu wa taala di sini memuji mereka, kagum kepada mereka. Wa ulaika minas solihin, mereka itu termasuk orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh. Ya. Jadi selain daripada itu, ciri-ciri orang yang soleh di sini ialah mereka sentiasa membaca Al-Quran. Ini ciri-ciri orang yang soleh. Ya. Selain daripada tafsiran yang telah disebutkan tadi, boleh kita ambil kesimpulan daripada ayat ini bahawa selain ayat ini menjelaskan tentang kebaikan orang-orang ahlul kitab, boleh kita petik pelajaran daripada ini bahawa
Ciri-ciri orang soleh ialah yang pertama sentiasa membaca Al-Quran. Yasluna ayatillah. Ana al-laili wa hum yasjudun. Yang kedua, di waktu malam mereka menjaga solat. Menjaga solat malam. Qiyamul lail. Dan dalam qiyamul lail mereka membaca Al-Quran. Kemudian, yang ketiga, yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Of course. Ini adalah kunci yang pertama. Ya, kunci yang pertama. Mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan beriman kepada hari akhir. Kemudian yang keempat, ya'muruna bil ma'ruf. Mereka menyeru kepada kebaikan. Ya, mereka menyeru kepada kebaikan. Apabila mereka mempunyai ilmu, mereka sebarkan kepada orang lain. Ya, ya mereka menyuruh ini untuk ini dan untuk itu. Wa yanhauna 'anil munkar. Yang kelima, mereka mencegah sesuatu yang mungkar. Ini ciri-ciri orang soleh. Setiap mereka melihat sesuatu perkara yang tidak sesuai dengan syariat Islam, ya termasuk maksiat, perkataan ataupun perkara dosa, perkara yang mungkar, yang menentang ataupun tidak sesuai dengan agama Islam, mereka cegah. Wa yusari'una fil khairat. Dan apabila ada kebaikan, mereka sentiasa bersegera dalam hal kebaikan. Kalau salat apa nih? Kalau azan sudah dikumandangkan, mereka terus salat. Mereka apa kalau waktu puasa mereka puasa dan sebagainya. Waktu sedekah kalau mereka ada duit, ada uang, ada rezeki, mereka terus bersedekah dan sebagainya. Ini ciri-ciri orang yang soleh. Ya, ciri-ciri orang yang soleh. Insyaallah. Nah, tentunya selain daripada itu, apa nih? Selain daripada itu ada amalan-amalan baik lah yang dilakukan oleh mereka nih. Jadi tidak hanya terfokus pada ayat-ayat ini. Cuman setidaknya apabila mereka sudah beriman kepada Allah, kepada Rasulnya, kemudian mereka membaca Al-Quran, bangun malam, beriman apa nih, kemudian menyuruh kepada kebaikan, mencegah daripada yang mungkar, ya, sentiasa bersegera dalam kebaikan, insya Allah mereka tergolong orang-orang yang saleh. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita digolongkan ataupun dimasukkan kepada ayat yang ke-114. Kemudian yang ayat yang ke-115, "Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruh." Wa ma yaf'alu min khairin, dan apa sahaja kebaikan yang mereka buat. Wa ma yaf'alu, dan apa-apa kebaikan ataupun apa sahaja kebaikan ataupun kebaikan apapun yang mereka lakukan. Ya, ma di sini, ya, ma di sini adalah ma isim mausul, ya, isim mausul. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Oh, sorry. Ma di sini adalah isim syarat, ya. Ma di sini adalah isim syarat, ma syartiyah. Wa ma yaf'aluhu, dan apa-apa yang mereka buat min khairin daripada kebaikan, falan yukfaru. Kalau kita tengokkan dalam terjemahan tidak ada yang mengingkarinya. Yukfaru. Maka kebaikan itu tidak ada yang diingkari. Ataupun falan yukfaru, maka tidak ada dikurangkan ataupun apa nih, disia-siakan. Falan yukfaru, maka tidak akan disia-siakan. Wallahu alimun bil muttaqin. Wallahu, dan Allah alimun, maha mengetahui, bil muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Maha mengetahui orang-orang yang bertakwa. Alimun salah satu daripada Asmaul Husna. Nama Allah Subhanahu wa taala yang baik. Nama Allah Subhanahu wa taala yang indah. Ya, bil muttaqin, ba di sini termasuk huruf jar, ya. Bil muttaqin, ba termasuk huruf jar. Al muttaqin isim yang dijarkan oleh ba dan tanda jar dia yaitu dengan ya. Al muttaqin ini merupakan isim jamak mudzakkar salim. Jamak mudzakkar salim. Naam. Wallahu alimun bil muttaqin, dan Allah Maha mengetahui orang-orang yang bertakwa. Oke, kita tengok tafsiran dia, ya. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfarun. Tengok dalam tafsir Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Ya, kata beliau, ay la yudhi'u indallahi bal yujzikum bihi awfaral jazaa. Inilah.
Jadi segala sesuatu kebaikan yang mereka lakukan nih, eh, segala kebaikan, kebijakan yang ahlul kitab ini lakukan, ataupun orang Islam itu sendiri lakukan, min khairin falan yukfaru. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menyia-nyiakan. Setiap bentuk ataupun perbuatan baik akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan disimpan di Lauhil Mahfuz dan akan diberikan nanti pahalanya di yaumil qiyamah. Tidak akan pernah disia-siakan. Yang terpenting syarat dia mesti terpenuhi. Apa syarat dia yang pertama? Beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, beriman kepada hari akhir, dan beriman kepada yang lain. Ini syarat utama. Syarat yang menjadi syarat utama agar amalan soleh itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ialah yang pertama adalah beriman kepada Allah. Beramal soleh tetapi dia tidak beriman kepada Allah, ini sia-sia. Wa ma yaf'alu min khairin fala yukfar. Jadi apapun yang mereka ahlul kitab ini kerjakan daripada kebaikan, daripada kebajikan, Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menyia-nyiakan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan yang sempurna, yang berlipat ganda. Wallahu alimun bil muttaqin, kata Ibn Katsir rahimahullahu taala, ay la yakhfa alaihi amalu amilin, ya, tidaklah terlewati bagi Allah Subhanahu wa taala amalan-amalan orang yang mengerjakan kebaikan. Jadi setiap amalan yang dikerjakan oleh orang yang beriman kepada Allah akan dicatat. Tidak akan pernah luput. Tidak akan pernah terlewati daripada pandangan Allah, daripada daripada penglihatan Allah. Semuanya akan dicatat dan akan diberikan balasan. Wala yudhi'u ladaihi ajra man ahsana amala. Dan Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan pahala orang yang mengerjakan kebaikan. Sebagaimana yang disebutkan pada ayat yang lain, ومن يعمل من الصالحات من ذكر وأنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Kalau tak silap macam itulah. Sesiapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, min dzakarin au unsa, sama ada lelaki ataupun perempuan, maka mereka akan dimasukkan ke dalam surganya. Ini beriman kepada Allah dan mengerjakan kebaikan. Kemudian pada ayat berikutnya, innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang beriman. Inna di sini merupakan huruf taukid. Apabila masuk kepada ayat ataupun jumlah, maka ia memberikan penegasan, penguatan bahwa apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu betul-betul benar, betul-betul ada dan betul-betul akan terjadi. Innalladzina, sesungguhnya orang-orang yang kafaru, kafir. Ini ditunjukkan kepada kaum kafir daripada ahlul kitab ataupun al-musyrikin. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, sama ada ahlul kitab ataupun orang musyrikin, lan tughniya anhum amwaluhum, sehebat apapun mereka di dunia ini, ya, sehebat apapun, seluas apapun kekayaan mereka, sehebat apapun kekuasaan mereka, sebesar apapun, ya, sebesar apapun kehebatan mereka nih, lan tughniya anhum amwaluhum, harta-harta mereka tidak akan bermanfaat kepada mereka. Lan tughniya anhum amwalukum. Tughniya di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi aghna. Aghna yughni. Aghna yughni, yang bermaksud bermanfaat ataupun memerlukan. Aghna yughni. Ya. Lan tughniya, tidak bermanfaat, anhum daripada mereka, alladzina kafaru. Hum di sini merupakan isim dhamir yang merujuk kepada alladzina kafaru. Apa yang tidak bermanfaat, apa yang tidak berguna daripada mereka? Amwaluhum, harta-harta mereka. Sudah dijelaskan tadi, tunia di sini merupakan fi'il mudhari. Setiap fi'il pasti ada fa'il dia.
Fa'il dia di sini adalah amwaluhum. Apakah yang tidak bermanfaat daripada alladzina kafaru ni? Amwaluhum, harta-harta mereka. Sekali-kali harta-harta mereka itu tidak akan dapat menebus siksaan Allah Subhanahu wa taala. Apabila nanti di yaumil qiyamah ditimpakan siksa yang sangat pedih kepada mereka, tidak akan pernah harta-harta yang mereka miliki itu dapat melindungi mereka, menyelamatkan mereka, menebus siksaan mereka, tidak akan pernah. Lan tughniya. Lan di sini adalah huruf nasab dan huruf istiqbal. Huruf nafi, huruf nasab dan huruf istiqbal. Huruf yang bermakna tidak dan huruf yang menunjukkan future. Lan tughniya, tidak akan pernah. Ya, lan tughniya, tidak akan pernah. Ya. Wala auladuhum minallahi syai'a, wala auladuhum. Kita terjemahkan secara harfi dulu ya. Lepas itu kita boleh terjemahkan secara maknawi. Wala auladuhum, dan tidak pula anak-anak mereka. Amwal jamak kepada malun. Malun harta. Amwalun harta-harta, banyak harta. Auladun jamak kepada waladun. Waladun seorang anak. Apabila dibentuk jamak menjadi auladun, anak-anak. Wala auladukum, dan tidak pula. La di sini adalah la nafi. Wala auladukum, dan tidak pula anak-anak mereka. Dan tidak pula anak-anak mereka. Minallahi syai'a, menyelamatkan daripada siksaan Allah. Minallahi, kita tak apa, kita terjemahkan secara harfiah dulu. Minallahi, daripada Allah, syai'an, sedikit pun. Oke. Lantuni tadi sudah diterjemahkan tidak bermanfaat, tidak berguna, tidak perlu dan sebagainya. Kalau di sini diterjemahkan secara maknawi, innal ladzina kafaru lan tughni ankum amwaluhum wala auladukum minallahi syai'a. Syai'a ini maknanya sedikit pun. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, ya, sesungguhnya orang-orang yang kafir, harta-harta mereka dan anak-anak mereka tidak dapat menyelamatkan daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau kita terjemahkan secara maknawi. Ya. Baik. Nah, sekarang kita tengok apa maksud dia dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullahu taala. Beliau menyebutkan ay la yuraddu anhum ba'sullahi wa la 'adzabuhu idza aradahu bihim. Maksud dia ialah, ya, bahwasanya siksa Allah tidak akan pernah dapat ditolak, ya, dengan harta mereka, dengan anak mereka. Jadi maksudnya di sini bahwasanya harta-harta yang mereka miliki, anak-anak yang mereka miliki tidak akan pernah melindungi mereka daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Harta anak semuanya tidak akan berguna, tidak akan pernah bermanfaat nanti di yaumil qiyamah. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wa ulaika, mereka itu yang dimaksud innal ladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang yang kafir. Confirm. Ashabun nar adalah penghuni-penghuni neraka. Ashabun nar, penghuni-penghuni neraka. Ashabun ni makna dia adalah yang mempunyai. Daripada perkataan sahibun. Sahibun ni orang yang mempunyai. Apabila dibentuk kepada jamak ashabun, orang-orang yang memiliki, orang-orang yang mempunyai. An-nari, neraka. Maksud dia adalah penghuni-penghuni neraka. Hum, mereka itu, innal ladzina kafaru, fiha, di dalamnya, fiha, di dalamnya, di dalam an-nar, neraka. Ha di sini merujuk kepada an-nar, isim dhamir muannas. Sebab an-nar ini adalah isim muannas. Fiha, di dalam neraka itu, khalidun, kekal. Wal iyadu billahi ta'ala. Jadi jelas orang-orang yang kafir itu
akan menjadi penghuni-penghuni neraka di mana mereka akan selamanya menetap di dalam neraka, tidak akan pernah keluar. Naam. Oke. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Nah, kemudian pada ayat berikutnya, مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح. Masaluma perumpamaan. Ya. Masal ini makna dia adalah perumpamaan ataupun contoh. Ya. Masaluma yunfiqun. Perumpamaan. Ma yunfikun, harta yang mereka belanjakan. Ma di sini adalah isim mausul ya. Jadi masalu ini dimudafkan kepada ma. Masalu ma, perumpamaan sesuatu. Sesuatu yang dimaksud di sini adalah harta. Kenapa dia harta? Karena setelah ma ada perkataan yunfikun. Yunfikun, mereka belanjakan. Mereka infakkan. Jadi terjemahan dia, masalu ma yunfiqun, perumpamaan harta, yunfiquna yang mereka belanjakan, yang mereka gunakan. Yang mereka belanjakan di sini, yang mereka belanjakan maksudnya adalah alladzina kafaru. Fi hadhil hayatid dunya, di kehidupan dunia ini. Fi hadhil hayati, di kehidupan dunia ini. Hadhil hayati, kehidupan ini. Ya, isim isyarahnya di sini menggunakan hadhihi. Sebab isim yang ditunjuk adalah al-hayat, isim muannas. Al-hayat, ad-dunya. Ya, dalam kehidupan dunia ini, kama salirihin, ibarat. Kama sali ataupun seperti. Seperti ataupun ibarat. Ka di sini merupakan huruf jar yang bermakna seperti. Masali ibarat ataupun contoh. Rihin angin. Nah, jadi maksudnya kama salirihin, laksana ataupun ibarat angin. Fiha, di dalam angin itu, maka di sini merujuk kepada arih. Arih ini isim muannas. Fiha, di dalam angin itu sirrun. Sirrun adalah apa? Sejuk. Sangat sejuk. Perhatikan di sini, ya, sirrunnya mana dia ai bardun syadidun, ya, sebagaimana disebutkan oleh Ibn Katsir rahimahullahu taala, kama salirikin fi kasirun, seperti angin yang membawa sejuk. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, ibarat angin yang mengandungi hawa yang sangat sejuk, mengandungi hawa yang sangat sejuk, ya. Ai bardun syadidun qala Ibnu Abbas, ya, angin yang sangat sejuk, ya, seperti mana yang disebutkan oleh Ibn Abbas, Ikrimah, Sa'id bin Jubair, Qatadah dan Hasan Ad-Dhahhak, Rabi bin Anas wa ghairuhum. Jadi siruni maknanya adalah bardun syadid. Wa qala Atha, dan Atha berkata, bardun wa jalidun. Wa bardun maknanya adalah sejuk, wa jalidun dan ais. Maksudnya sangat sejuk nih. Jadi sirun yang dimaksud sirun adalah sangat sejuk, hawa yang sangat sejuk. Ada angin, tetapi angin itu sangat sejuk sekali. Ya. Seperti musim salji lah. Wa an Ibni Abbas aidan wa Mujahid fiha sirran, dan juga pula diceritakan daripada Ibn Abbas, ya, wa Mujahid dan Imam Mujahid, fiha sirrun, maksud dia sirrun di sini adalah ai narun, api. Satu tafsiran lagi daripada Abbas, Ibn Abbas dan Mujahid, bahwa sirrun ini adalah maknanya api. Wa huwa yarji'u ilal awal. Dan makna api ini kembali kepada makna yang pertama, yaitu sangat sejuk, bardun syadid. Ya. Fa innal barda syadid, karena sesungguhnya, ya, hawa yang sangat sejuk, la syama al-jalid,
terutama ais yahruquz zuru'a was-simar. Dia dapat membakar apa nih buah-buahan, ya, tanaman-tanaman, wasimaro dan buah-buahan. Nah, jadi maksudnya dua tafsiran ini tadi, yang pertama tafsiran sirun ini makna dia adalah bardun syadid. Hawa yang sangat sejuk, sangat dingin sekali. Yang kedua, sirun ini juga bermakna narun, panas. Sehingga kedua-dua makna ini adalah sama. Sama ada kita nak sebut bardun syadid, sangat sejuk, ataupun narun, sangat panas, ini sama. Sebab keduanya dapat merusakkan tanaman dan juga merusakkan buah. Nah, apabila tanaman ataupun buah, ya, terkena salji ataupun terkena api, maka dia akan rusak. Ya, akan rusak. Jadi inilah perumpamaan harta yang dibelanjakan oleh orang-orang kafir, oleh orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Dia seperti angin yang membawa hawa yang sangat sejuk sehingga dapat merusak tanaman dan buahan. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. فَظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ فَأَهْلَكَتْ أَصَابَتْ حَرْثَ قَوْمٍ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ فَأَهْلَكَتْ وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم، فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني، والله ورسوله بريئا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.